Assalamualaikum, saya Sharifana Ani Syafini, binti saya Usai, nombor matrik E20222-030848. Hari ini saya akan buat satu ringkasan mengenai topik 4 iaitu komunikasi interpersonal. Komunikasi interpersonal atau intrapribadi yang bertujuan untuk berfikiran, melakukan penalaran dan juga menganalisis ataupun merenung. Proses komunikasi interpersonal menggunakan seluruh energi agar setiap pesan dapat diterima dengan jelas dan mendapat feedback terhadap pesanan. Terdapat 5 proses komunikasi interpersonal ataupun intrapribadi. Yang pertama adalah sensasi, di mana proses daripada panca indera. Contohnya, kita mendengar sesuatu luahan iaitu dengan jelas, kita menggunakan panca indera pendengaran. Seterusnya, proses asosiasi. Proses asosiasi di mana pengalaman dan kepribadian yang mempengaruhi proses sensasi. Asosiasi terdapat 2 hukum. Yang pertama adalah hukum latihan dan juga hukum akibat. Di mana hukum latihan adalah stimulus dan respon sering berlaku, maka asosiasi tersebut semakin kuat. Seterusnya, hukum akibat. Hukum akibat ni terbentuk stimulus dan respon diikuti sesuatu kepuasan, maka kepuasan tercapai dan asosiasi kuat. Proses yang ketiga adalah persepsi. Persepsi adalah termasuk sensasi, adalah sebahagian daripada persepsi. Persepsi pemaknaan atau erti terhadap informasi yang masuk ke dalam kognisi manusia. Persepsi juga adalah pengalaman tentang objek, peristiwa atau hubung-hubungan yang diperoleh dengan menyimpan informasi dan mentafsirkan pesan. Yang keempat adalah memori, proses memori, di mana stimuli yang telah diberi makna direkam dan kemudian disimpan dalam otak manusia. Perekam iaitu encoding, di mana pencatatan informasi melalui reseptor, indera dan sirkuit saraf internal. Seterusnya, penyimpan sebagai storage ada yang bersifat aktif dan ataupun pasif dan menentukan beberapa lama dalam bentuk apa dan di mana. Seterusnya, retrieval. Retrieval adalah pemanggilan di mana dalam hari per hari disebut dengan menggunakan informasi yang disimpan. Proses yang terakhir adalah berfikiran. Berfikiran adalah gabungan daripada proses sensasi, asosiasi, persepsi dan juga memori yang dikeluarkan untuk mengambil keputusan. Berfikiran juga mengambil keputusan, berfikiran juga memecahkan persoalan, berfikiran juga menghasilkan yang baru dan juga berfikiran berfungsi untuk menetapkan keputusan. Terdapat beberapa faktor personal yang sangat menentukan terhadap apa yang diputuskan. Antaranya adalah kognisi. Kognisi ialah kualitas dan kuantitas pengetahuan yang dimiliki. Seterusnya, motif. Motif biasanya disebut konatif ataupun konasi, dorongan gairah yang amat mempengaruhi pengambilan keputusan. Dan terakhirlah sikap. Sikap dah disebut juga sebagai afektif, afeksi, emosi yang menjadi faktor penentu yang lain.